A da i chi gyd. Diolch yn fawr iawn am y croeso. Mae'n hyfryd fod yma unwaith eto. Mi ddechreuwn ni'n Wyddgrug Llanfairpwll 184. 184. Roedd ni weld o newydd mae ti arglwydd yw ein rhan. Aed llynoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Sir di lawr arglwydd mawr. Bod y fendith yma nawr. Ymddisgleiria yn y canol. Wel, bobl yma hyd i reithi a ddwy'n Iesu ar gael gweld y wyneb. Golau cry o ddifrif chwalo o briw gwmwyd. Deued yr awelon hyfryd effaith ysbryd gras sy'n llifed atom afon bywyd darw o dan yr orsedd dal. Arglwydd da, trigar ha, sychedig ddau, dyfr ha, 184. Wel, mae yna griw bach ohono ni yng Nghapel Rhos y Gadw yn cael astudiaeth feiblaidd ar y sŵn ers adag y Covid a dweud. Ac beth amser yn ôl ydda ni yn edrych ar astudio llythyr yr Apostol Paul at yr Effesiaid. Ac yn un cyfarfod roedd y Pach John Job a dweud y gwir yn rhoi agoriad i'n hastudiaeth ni. Ac yn i'r agymadrodd, roedd hi werthfawrogiad o gefndir a chryfdera ar hen apostol. Mor forlymus, mor frwdfrydig, felly fi nath o'n ysbrydoli fi droi i'r actau ac ail ddarllan hanes trwedigaeth Saul. Trwedigaeth fwyaf enwog yn hanes y byd, siŵr gen i. Trwedigaeth y trydydd apostol ar 10, fel mae yna rai yn cyfeirio at yr apostol Paul ynde. Ac eto, sydd y gallu galw'r dyn yma'n apostol? Oherwydd yn ôl llyfr yr acta, y cymwystera angen rheidiol i bod yn apostol oedd eich bod chi wedi byw yng nghwmni'r Iesu o ddechrau weinidogaeth hyd i esgyniad. Chi'n cofio pan fradychwyd Iesu Grist gan Judas Iscariot, mi etholwyd Matthias yn apostol yn ei leo. Ac oedd Matthias wedi cael ei ethol ar sail y ffaith
I fod o wedi dilyn Iesu'n ddiwiro o ddechrau weinidogaeth a wedi bod yn dyst i watgyfodiad. Doedd Paul ddim wedi gwneud hyn. Wyddon ni ddim os gwelodd o neu os clywodd o Iesu yn y cnawd erioed. Sicr, welodd o mon o'n cael ei arestio a'i roi ar brawf, a'i roi soelio mewn modd mor erchyll. Felly, gan nad oedd o ddim wedi cyflawni'r cymwystera angenrheidiol o fod wedi byw yng nghwmni Iesu a gweld yr Iesu atgyfaddedig, sut y galla Paul hyd bod wedi drwedigaeth dramatig, drawmatig, sut y galla fo bod yn cael ei alw yn apostol. Wel, dwi'n gwybod os ateb, ond oherwydd i angerdd yn sicr ynde, ac oherwydd i fod o'n hollol argoeddedig, mae'r un ddaeth o wyneb yn wyneb â fo ar ffordd Damascus oedd y Crist byw atgyfaddedig. Rywodd o'i lais o mor eglur yn do'n gofyn Saul, Saul, pam rwy'n sy'n ferl i ni. A phan o'ch nidiodd o pwy wyt ti arglwydd mi ddath y llais Saul yn glir eto, na fi yw'r Iesur yn rhoi ti yn ei erlu. A mi fy'r profiad yma efo fo, yn ei symbylio, yn ei gynnal o, yn ei yrrio mlaen gweitha pob rhwystyr a gelyniaeth weddill i fywyd. Un o'r bywyda mwyaf rhyfeddol, un o'r bywyda mwyaf anturus mae werth. Dwi wedi ail ddarllen i hanesio, mae'n werth i chi darllen un o'r bywyda mwyaf anturus ac yn sicr un o'r bywyda mwyaf dylanwadol hefyd yn hanes y byd. Un bychan, diolwg iawn oedd Paul yn ôl traddodiad, ond cawr o ran gallu a phersonoliaeth. Cawr hefyd o ran dewrder ac ymroddiad i'w arglwydd. Dwi am droi rwan i'r 9 bennod o lyfr yr Actau i ddarllen hanes trwedigaeth Saul. Roedd Saul yn dal i chwythu bygythion angheuol yn erbyn disgyblion yr arglwydd. Ac fe aeth at yr archoffeiriad a gofyn iddo am lythyrau at y synagogau yn Damascus. Fel os byddai'n cael hyd i riwrai o bobl y ffordd, wir neu'n wragedd, gallai ei dal a dod o hwy i Jerusalem. Pan oedd ar ei daith ac yn agosau at Damascus, yn sydyn fflachiodd o'i amgylch oleuni o'r neb. Syrthiodd ar lawr a chlywodd lais yn dweud wrtho Saul, Saul, pam rwyt yn ferl i di? Gwedodd yn tai, pwy wyt ti arglwydd? Ac eber llais, Iesu i fi, yr hwn rwyt ti'n ei erlu. Ond cod, a dos i mewn i'r ddinas, ac fe ddywedir wrthyt beth sy'n rhaid i ti ei wneud. Roedd y dynion oedd yn cyd-deithio ag ef yn sefyll yn byd, yn clywed y llais, ond heb weld neb. Cododd Saul oddi ar lawr. Der bod ei lygaid yn agored, ni allai weld dim. Arweini allan sef gerfydd ei law i mewn i Damascus, a bu am dridiau heb weld, ac ni chymrodd na bwyd na diod. Roedd rhyw ddisgybl yn Damascus o'r enw Ananias, a dywedodd yr arglwydd wrtho ef mewn gweledigaeth. Ananias, dywedodd yntau, dyma fi arglwydd. Ac medda'r arglwydd wrtho cod, dos i'r stryd a elwir y stryd union. A gofyn yn hyd Judas am ddyn o Darsus o'r enw Saul, cei hyd iddo yn gweddio. Ac mae wedi gweld mewn gweledigaeth ddyn o'r enw Ananias yn dod i mewn ac yn rhoi ei ddwylo arno i roi ei olwg yn ôl iddo. Atebodd Ananias, arglwydd, rwyf wedi clywed gan lawer am y dyn hwn. Faint o ddrwg mae wedi wneud i'ch sains di yn Jerusalem. Yma hefyd mae ganddo awdurdod oddi wrth y prif offeiriaid i ddal pawb sy'n galw ar dy enw di. Ond wedodd yr arglwydd wrtho, dos di, rhestr dewis i mi yw hwn.
I ddwy'n fenw ger bron y cenhedloedd, a'i brenhinoedd, a cher bron plant Israel. Dangosa fydd o faint sy'n rhaid iddo ddioddef dros fy enw i. Aeth Ananias ymaith, ac i mewn i'r tŷ, a rhoddodd ei ddwylo arno, a dweud y brawd Sol, yr arglwydd sydd wedi fanfon, sef Iesu, yr un am ddangosodd i ti at y ffordd yma, mwyn i ti gael dy olwg yn ôl, a phlenwi ar ysbryd glân. Ar unwaith, syrthiodd rhywbeth fel cen oddi ar ei lygau, a chafodd ei olwg yn ôl, cododd ac fe'i bedyddiwyd, a chymerodd luniau ac ymgryfhaol. Fe gyda'r ddisgyblion oedd yn Damascus am rai dyddiau, ac ar unwaith dechreuodd bregethu Iesu yn y synagogau, a chyhoeddi mai mab Duw oedd ef. Roedd pawb oedd yn ei glywed yn rhyfeddu, ond ni dyma'r dyn meddent, wnaeth ddifrod yn Jerusalem ar y rhai sy'n galw ar yr enw hwn. Ac oni di hyn yr oedd wedi dod yma, sef i fynd â hwy yn rhwyn at y prif offeiriaid. Ond yr oedd Sol yn ymrymuso fwy, ac yn drysur i ddewon oedd yn byw yn Damascus, wrth brofi a Iesu oedd y Mesia. Cyn i ni ganu yr emyn nesaf. Dwi am eich gwahodd chi i geisio rhoi eich hunan os liciwch chi, a meddwl Sol, y Pharisea pybyr yma fydd i. Oedd o wedi cysegru fywyd i ddiogelu i grefydd y doedd, ac i ddewiau oedd i grefydd o. Roedd o fel llawer o'r Pharisëaid eraill yn ystyried Iesu o Nazareth yn heretig peryglus, ac roedd o wedi mynd ar ôl i ddilynwyr o. Roedd o wedi bod yn dyst i labuddiad Steffan. A mae'n debyg bod y ffordd y gwynebodd Steffan farwolaeth wedi gwneud hygraff ddod ar Sol. Ac yn dal ar ei feddwl o. Wir, mae Austin Sant yn deud bod yr eglwys yn ddyledus i Steffan am yr apostol Paul. A dichon i fod o'n gywir. A ddim anghofio'r modd dewr ac angnefeddus bu Steffan wynebu i farwolaeth erchyll. Pe tasa fo'n dyn drwg fel y tybia Sol yr oedd holl ddilynwyr yr Iesu ma o Nazareth. Pe tai o'n drwg. Sut y gallaf o farw fel y gwnaeth o? Yn maddau i'w lyfryddion. Ac mwyn ceisio cael gwared a'i amheuon cynyddol, mae Sol yn taflu hun gorff a gennau i'r gwaith o erlyd cymaint o Gristnogion ac y gallaf o. Mae'n dechrau trwy ddyblu ymdrechion i erlyd Cristnogion Jerusalem. Ond y cyfan nath hyn oedd gwneud pethau'n waeth oherwydd unwaith eto, roedd o'n gorfod holi hun. Beth oedd cyfrinach y bobl syml yma, i bod nhw'n gallu wynebu peryg a dioddefaint a cholled gyda'r fath serenedd a'r fath ddewrder. Felly dyma ar ei hun yn gletach hyn. Roedd o wedi clywed o rhai Cristnogion wedi dianc i Damascus. A mae o'n mynd at y Sanhedrin i ofyn am warant i fynd yno i'w hesgrafodi nhw. O Jerusalem i Damascus oedd hi'n siwrna rhyw 140 o filltiroedd. Mi fydda'n cymryd wythnos i'w theithio hi ar droed wrth gwrs. Ac unig gwmni Sol ar y daith oedd swyddogion y Sanhedrin, rhyw fath o heddlu oedd rhaid ma'n debyg. Ond oherwydd i fod o'n Pharisead pybyr ac oherwydd y rheola caeth ac elitaidd oedd ganddyn nhw, doedd y rheola ddim yn caniatáu efo gymysgu efo'r bobl yma o gwbl, felly roedd o'n cerdded ar ei ben ei hun efo'i feddylia. A roedd y ffordd o Jerusalem i Damascus yn rhedeg trwy Galilea. A hyn wrth gwrs yn dod â Iesu ar hyn oedd wedi digwydd iddo fo, fwy i feddwl aniddig Sol. A fel roedd o'n nesau a Damascus, roedd y ffordd yn dringo dros fynydd Hermon. Ac o'r copa, oedd o'n gallu gweld
dinas Damascus o'i blaen yn y dyffryn, dinas wen hardd ar wastati'r gwyrdd. Maen nhw'n dweud, pan fydd air poeth o'r gwastatir yma, codi i gyfarfod air oer o'r mynyddoedd yn aml iawn. Maen nhw'n cael stormydd o fellt yna, electrical storms, hyrnig iawn yn yr ardal yma. Dreigio ydi ymadrodd Penllyn, dwi'n ddim da chi'n defnyddio yr ymadrodd yna. A mae'n debyg bod nhw wedi cael, bod na storm o'r fath wedi digwydd pan oedd Paul ar y ffordd yno. Ac ar yr union funud honno, mae Iesu Grist yn siarad, mae'r Iesu atgyfodedig yn siarad efo nhw. A roedd y frwydr drosodd. Herwydd, roedd y droedigaeth yma ar waith ymhell bell cyn iddo fo gyrraedd Damascus yn doedd. Ac o'r diwedd, mae o'n ildio i'r Iesu. A mae yna ddyn wahanol yn mynd i mewn i Damascus. Mae'r gŵr oedd wedi bwriadu mynd i'r dinas i erlyn, i gosbi'r Cristnogion. Ei harwain i Jerusalem yn cael ei arwain yn ddall i'r Padref i mewn i Damascus. Ac o hyn allan, wedi Ananias gael ei anfon pen tridiau i adfer i olwg. A Paul yn cysegru i fywyd Iesu Grist. A mae dewrder y dyn yn amlwg yn y ffaith iddo fo ddechrau cyflwyno i dystiolaeth Gristnogol yn Damascus, yn yr union synagoga lle roedd o wedi bwriadu erlyn y Gristnogion. A lle erbyn hyn, a gynta wedi cefnu ar ei ddewiau, lle oedd yn llawn o elynion pwerus iddo fo. Eto, o'r dechrau un mae o'n cyhoeddi trwy weithredoedd a thrwy eiriau, nid oes arnaf gywilydd o efengil Iesu Grist oherwydd gallu Duw yw hi. Mae'r trydydd apostol ar 10 wedi dechrau ar waith mawr i fywyd, sef pregethu efengil Iesu Grist trwy weithredoedd, trwy deithia pregethu, trwy lythyra bugeilion. Wrth gwrs, oherwydd ei gefndir a'i ddysg, a'i gysylltiadau fel iddew blaenllaw ac fel dinesydd rhufeinig llawn, roedd o'n gallu hawlio breintiau arbennig, a roedd o'n gallu dod ar efengil at bobl na bydda'r apostolion eraill ddim yn gallu cyrraedd o gwbl. A dyma lle mae'r apostol Paul yn dod i fwy. Mi bregethodd o'r Iesu, mi ddehonglodd o ddysgeidiaeth Iesu Grist gyda'r fath arddelia, fel y gallwyddodd o i droi bywydau pobl oedd wedi rhwydo gan anobaith i gyfeiriad gwahanol, a chynnig gobaith a bywyd newydd iddyn nhw. Pobl na welson nhw rioed mo Iesu o Nasaret yn dod i'w dderbyn yn waredwr ac yn arglwydd i bywyd, oherwydd bod Paul yn ei gyflwyno fo mor angerddol o fyw trwy fywyd, trwy bregethu, trwy weithredoedd, trwy lythyra. Wrth ymatab i bregethu hwn, roedd pobl oedd wedi bod yn ymwybodol iawn o wegi, o anobaith bywyd, yn gweld pwrpas newydd i'w bywydau. Yn dechrau cael blas ar fyw ysgwrs, cael bywyd newydd. Tangnefedd yn disodli pryderon a gwrthdaro, a gobaith yn disodli anobaith. A phobl oedd yn methu gweld diban i fywyd yn canfod pwrpas newydd. Mi deithiodd Paul yr ymerodraeth y byd, wrth gwrs, bryd hynny, yn pregethu Iesu. Ac roedd anger i bregethu'n hawlio gwrandawiad ble bynnag roedd na glistiau gwrando, ac yn enyn ffydd ble bynnag yr ai. Rwy'n hanes byd hynny wrth gwrs, mae yna enghreifftiau llachar yn does, o wir a gwragedd, sydd fel Paul wedi darostwng ei hunan yn llwyr i ewyllus i hargryd, a wedi wasanaethu o a gwasanaethu eraill efo'r un dewrder a dyfalfarhad. Yn aml iawn yn wyneb erledigaeth lym. So ond eisiau ni edrych yn ôl i ddechrau protestaniaeth at Martin Luther, John Calvin, Wyddgrug, John Henry, neu gychwyniad yn henwad ni'n hunan at bobl fel Hywel Harris, Pant Celyn,
Daniel Rowlands. Mae erledigaeth yn aml iawn fel pendymhau ffydd ac yn cryfhau argyhoeddiad. Wel, i droi at yr arglwydd wan mewn gweddi, gawn ni blygu pen. I'n tad sanctaidd at y garw. Da ni'n moiannu'r enw di am yr rhai i fynd ystio'n ffyddlon i ti drwy cenedlaethau. Cam i ti weithredu drwyddyn nhw a thrwy dy eglwys a chymdeithas bobl pob oes a chenhedlaeth. A dyn yn diolch i ti am yn galw nina yn hannu lyngdod i fod yn ddilynwyr i Iesu Grist, yn gorff Crist ac yn deulu'r ffydd. Da ni'n diolch am bob peth a gyflawnais drwy dy eglwys, am yr rhai o bob cyfnod o'i hanes yn apostolion a nerthyron, sains a diwygwyr yn genhadon ac athrawon, yn aelodau cyffredin o deulu'r ffydd a weithio drwy eglwys i ledaenu efengil cariad a chyfiawnder ac i estyn dy deyrnas ar y ddaear. A da ni'n diolch i ti'n tad am ddylanwad eglwys ar bob un ohono ni, am yr rhai fy'n esiampl ac yn ysbrydiad i ni, am yr rhai angharweinion ni adnabod y gariad a draslonrwydd tuag ato ni am Iesu Grist. Par i nina allu adduneddio newydd i fod yn dystion mwy ffyddlon, mwy ymroddedig i ti. Cerwydd, rwy ti'n galw arno ni i dystiolaethu wirionedd yn ffydd drwy'r cariad rydyn ni'n ei ddangos tuag at eraill. Mae'n ddelfryd ardderchog. Yn aml iawn, pan daw i'n amser i weithredu, da ni'n tueddu sytion fyr iawn o'r marc. Maddau ni. Maddau ni am y methiant i fyw bob amser, yn unol a dalwad i arno. Maddau ni am y cyfleoedd da ni wedi colli. Maddau ni am y cariad da ni wedi methu ddangos, am y gofal da ni wedi methu i roi. Maddau ni am y gefnogaeth da ni wedi methu mynegu. Ac o'i'n tad, maddau ni am y maddeuant da ni wedi methu i gynnig. Neu di gyffwrdd a'n calonau, a boed i ysbryd y Crist byw i llenwi, fel bod i gariad o a'i ras o yn cael ei adlewyrchu trwy un cymunedau. Nertha ni i ymroi o newydd i dy ddilyn yn dynach, i dy garu'n anwylach, i dy wasanaethu'n well o ddydd i ddydd, a byw fel boi eraill trwy ni adnabod cariad Duw. Da ni'n cyflwyno i sylw dy gariad i'n tad, miloedd ar filodd yn byd ni, sydd yng nghanol nos bywyd. Nos newyn a tlodi, nos rhyfel a gofn, nos afiechyd a dioddefaint, nos digartrefedd a cheisio lloches, nos galar a hirau ac iselder. Da ni'n cyflwyno'r byd i ti'n tad. I ti y Duw sy'n symud gyda'r blant drwy'r un i gyd. Cyflwyno i ti bawb sydd yng nghanol i'r chystra'r rhyfel. Ac yn gweddio ar ein ti, drwy dy bobl ymestyn allan at y treiniaeth yma, a rhoi iddyn nhw nerf i ail-adeiladu bywydau a chwalwi. Mendian rhaniadau ni'n tad, maddau ni yn ffolinedd fel dynoliaeth. Fe di ymestyn allan yn dy drigaredd, ffrysuredd y dydd yn wir, pan a fyddo mwyach, na dial, na phoen, na chariad at ryfel, ond rhyfel yr oed. O gwawria, dydd ein Duw, gan drais y blina'r byd, chalon dyn sy'n friw, yn sŵn y brwydroed. O tored arnom dydd o hen, stawed twrdd y gard a'r cre. Da ni'n gofyn hyn
Gofyn i ti fadda pob pechod a bain. Yn enw Iesu Grist, dysgodd i weddio gweddi fawr y teulu gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, neler newyllus, megis yn y neb, felly ar y ddeir. Dy roi ni heddiw ein baraf i ddyddio, a maddau ni ein dyledio, fel y maddeuwn nina ein dyledwyr, ac nac harwain i brofedigaeth, eithyr gwared ni'r rhag drwg, can i seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, oes oesoedd. Amen. Mi ganwn ni emyn 330. Nyw fy nhad fy Iesu, oedd clod i thenw byd, oedd dynion yn dyfoli fel rhif y bore wlyb, ond abai gwellt y ddeiar oll yn delynau air i gannu i'r hwnna anwyd y metlef gynt o fain. O arglwydd rhoi'n dafod na thawo, ddydd na nos, ond dweud wrth bob creadur am rinwedd gwaed y groes. Na ddelo gair o'm gennau, ddirgel nac argoedd, ond am ddod Iesu anwyl yn wastad. 330. Yeah. Clywed nhw'n canu. Llai ddychmygu'r apostol Paul yn canu yr emyn yna. Wir mae'n deud i gred ond dydi. Ond beth am heddiw? Am heddiw. Dew mi fydda llawer un ohono ni yn rhoi unrhyw beth yn byddan am weld rhywun yn llinach yr hen apostol yn dod i'n hysgwyd ni o'n mae'r Wyddgrug cyffyrddus a'n digalondid yn aml iawn. Dod i'n hysbrydoli ni. Oherwydd mi awgrymwn ni bod ti yn ddigon anodd byw eich ffydd mewn cyfnod o ddifaterwch. Neu fwy anodd wrach byw eich ffydd mewn
cyfnod o ddifaterwch fel heddiw. Ac am bob un o'r bobl yma sydd, allan ni ddeud, wedi profi'r uchelfanna, bobl yma sy'n gallu nodi'r man a'r lle, fel yr apostol Paul. Mae yna filodd o rai eraill yn does, mwyafrif ddwedwn ni, wedi dilyn Iesu yn ffyddlon mewn modd llai dramatig. Pobl sydd wedi ystyried Iesu a'i efengil yn sail, felly na rhan naturiol, greiddiol i'w bywyda nhw rioed. Ffyddloniad sydd mewn hawddfyd a gadfyd wedi profi sawl eiliad dragwyddol yng nghwmni gwaredwr. Ac sydd yn ceisio byw fel bo i eraill trwyddyn nhw adnabod cariad Duw. Falla na allan nhw ddim nodi'r awr a'r lle, ond maen nhw'n dilyn Iesu ac yn ymdrechu i fyw i ddysgeidiaeth yn cadw'r gorchymyn mawr, y gorchymyn mawr sy'n mewn gwirionedd yn cwmpasu'r 10 gorchymyn hefyd ynde. Charu'r ardwydd i Duw a'i holl galon, a'i holl enaid, a'i holl nerf, a'i cymydog pwy bynnag y bo. Pwy bynnag y bo. Fel hwy hunan. Ffyddloniad chwedl rywun sy'n heb profi'r cawodydd trymio, ond sydd wedi byw yn y glaw man rioed. Dwi'n licio'r gymhariaeth yna, ynde. Wedi byw yn y glaw man rioed. Diolch am bobl fel yr apostol Paul, y trydydd apostol ar 10, sydd wedi bod yn gyfrwng trwy bywyd rhyfeddol i ysbrydoli llaweroedd. Dyra Paul, dylanwad a wedi bod yn fodd i gynnal a chadarnhau ffydd dawel pobl drwy'r cenedlaethau. Sywaith i ychydig iawn yr hoer y fa, ddoniad disgled, ond os oes lle i Iesu Grist yn calonna ni, bod o'n dod ato ni mewn modd dramatig neu yn dawel a graddol drwy addoliad am y fyrdod cyson, mi ddylian bywyda ni dystio i hynny. A phan yda ni yn amal yn medru'r marc ydy. A dyna derm y Testament Newydd am bechod. Medru'r marc, hamartia, term o fyd seithau felly. Term sy'n disgrifio saith yn hedfan trwy'r awyr at ei targed. Ac yn syrthio fyr o'r targed. Yn medru'r marc. Pan yda ni yn amal iawn yn medru'r marc. Rhyfedd am ynedd Duw ynde. Mae yna gyfle ar ôl cyfle. A nerth yn ôl y dydd i ni roi cynnig arall arni. A dyna sgyn JSB Monsel dwi'n siŵr yng nghyfieithiad Rhys Niclas o Iemin o 680 Rwydra bob dydd, cryfhad y ffydd. Crist yw dy nerth ti gario'r dydd. Mentra di fyw, a chai gan ddiw goron llawenydd, gwerthfawr yw. Rhed yrfa gref drwy ras y nedd, codolwg fri yw weled ef, bywyd a'i her sydd i ti'n dod. Crist yw y ffordd, a Christ yw'r nôl. Rho heibio nawr dy bryder mawr. Pwysa Crist, bob dydd, bob awr, pwysa. Denaidd gaeth o hyd fywyd yng Nghrist a'i gariad drud. Bydd yn ddifraw, mae ef wrth law. Hyd atad fydd ei gariad dda. Cred eto fwy, ei hedd di-giwi. Crist bydd dy hael ath bopeth. 685.
Mae yna ffasiwn mewn ymadroddion yn does. Mae hyn sy'n ngyrru fi'n benwan. Amazing. Mae bob dim yn amazing heddiw. Mae amazing wedi dynau'r Cymraeg yn ydy. Amazing. A mae o'n a fi. Rhoi Saesneg a wedyn flavour of the month. Bad hair day, lawer ohono ni'n gwybod beth yw'n bad hair day, yn ymwneud pan oedd y Covid efo ni'n dweud. Un arall o'r ymadroddion Saesneg mae sy'n boblogaidd a dwi'n eitha licio feddwl o'i ddefnyddio o bod yna hyn, ydy get a life. Get a life. A mi barodd y nefnydd ohono fo'n ddiweddar. Trafodaeth digon diddorol, o'n i'n llunio. Ac oedd y teledu mlaen. A rhai o'r pydyd teledu Bandi Grybwll yn gael arnadu ac yn gael laru am bod rhyw pêl-droed wedi colli rhyw gêm bwysig iawn iawn. A dyma fi'n dweud, get a life. Be mae'r rhain yn neud yr holl ffos dim ond gêm ydy hi. Ond roedd un o'r cwmni oedd o'n ddilynwr pêl-droed brwd iawn iawn. Felly, oedd o'n anghytuno'n llwyr efo fi. Mae'n fwy na gêm, ti'n gweld, medda fo. Mae'n fwy na dim ond gêm i lawer iawn iawn o bobl oherwydd bod dilyn tîm bêl-droed yn rhoi diddordeb ac yn llenwi gwacnau y mywyd a llawer un. Llwyddiant y tîm yn peri iddyn nhw deimlo i bod nhw'n llwyddo felly. A methiant y tîm wedyn yn peri iddyn nhw deimlo i fod o'n fethiant iddyn nhw. Ac wrth weld y tîm yn methu, mae yna garfan fach yn does yn colli ar nefyd yn llwyr. A'r canlyniad ydy'r ymddygiad gwarthus gwrth gymdeithasol a hiliol sy'n dilyn yn aml iawn. I gydnabod bod yna elfan gref o wirionedd yn yr hyn oedd o'n ddiadla felly. Oherwydd mae pawb angen pwrpas mewn bywyd yn dydi. Neu mae bywyd yn ddiystyr. Mae pobl yn chwilio am bwrpas mewn bywyd mewn sawl gwahanol ffordd. Yn ei gwaith, i teuluoedd, wrth gwrs, yn ei hanifeiliaid rhai. Eraill yn ei cyfoedd rhai meddianna yn hollol materiol. Pobl yn chwilio am bwrpas yn ei hobia. Yn yr operau sebon mae dosgwyd yn ei colli. Yn ei tîm rygbi a chriced a phêl-droed. Ac o fewn rheswm, wrth gwrs, o fewn rheswm, di'r rhan fwyaf o'r pethau yma ddim yn llefydd drwg i chwilio nac dim. Ond yn sicr dydyn nhw mor lle gorau i ddargafod ystyr i fywyd. Get a life. Os mae get a life ydy nôl, o fywyd gwell, mwy cyflawn, mwy ystyrlon. Wel, yng ngoleuni Iesu Grist y cawn ni fywyd llawn, bywyd yn ei holl gyflawnder felly. Yn ei oleuni o y cawn ni ddarganfod y gwir bwyd seg ystyr i fywyd. Bod hynny
mewn ffordd dramatig fel Sol a Darsus neu yn dawel a gradd. Ni Sol a Darsus yn chwilio am bwrpas yn dod. Ac yn trio llenwi ryw wagder fawr, mae'n siŵr yn ei fywyd o trwy erlyd y Cristnogion cynnar. A mi ddath o wyneb yn wyneb a Iesu Grist ar ffordd Damascus. So, medda Iesu, get a life, dilyn fi. Yr un yn union ydi neges o chi gyd heddiw. A mae o'n estyn yr un gwahoddiad i bob un ohono ni na'r bora yma. A fi a ddeithyn fel y caich fywyd a'i gael yn ei holl helydd. Get a life. Dilyn fi. Mae fyny bob un ohono ni dydi. Os da ni am derbyn y gwahoddiad. Dwi'n i Amen. A mi ganwn ni mynd 791. Rhys Niclas wedi bod yn pregethu am Iesu Grist yn rhoi golwg i'r dyn dallo i enenig. Trwy roi olwg iddo fo ynde, yn rhoi bywyd newydd iddo fo, a mae o'i deimlo trwy'r un godidog yma yn tydi, yn mynd tydi a wnaeth y wyrdd. 791. Tydi a wnaeth y wyrdd o Grist fab Duw. Tydi a roddais dim i flas ar Duw. Fe gydiais dynof drwy dy ysbryd glân, ni allaf trafwydd byw, ond canu'r gân. Rwyf heddiw yn gweld yr harddwch sy'n parhau, rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n bywio cau, mae'r halleluia yn fenna i di. A'r hoddaf Iesu, fy mawr had, i ti. 791. O, dear. Ti de? Iawn o wyrdd o Grist fab Duw. Tydi iawn o Grist ac y rwys, a rwy'n tan hardy o Sarwelion oes, diod y dos a'i llifo, tan y das, rwy'n gweld a'i gorau, am y bob son di hanodi mai anot sydd â hi
Halleluia, yn fy enaid i. A rhodda fi ysyn mawr had. Ti, gan i rannu fendith o'n gyd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist. A chariad Dyw. Chymdeithas ysbryd glân. A fyddo gyda ni oll. O'r awr hon. I byd. Amen.